I sibse muintir na tíre, cos muintir na tíre, a casúarm, agus mé fud na tíre, a spraig mé agus a spraig mé irin le linn an achtas. Sibse a hui agus a héin in le aspi seirbhísí agus riachtanas gach lá beo aspi nar ceart a bheith fós an I tír atá cos sever. Spraig sibh mé le bhúr núfracht agus bhúr flachúlacht, ag roinnt bhúr scéalta agus taithílumm go fíl. I sibse a thug agus a thugann misneach dom, misneach a bhainigh mé úsáid as inis, agus a thugaigh mé agus mé ag obair bhúr son mar uachtarán. Nóir, tá táhacht na teanga chun anam agus spirid na tíre a thabhairt chun cinn tuige agam le blianta fada inis. Anam agus spirid a bhí cara bhí cos le blianta. Bíag sin den gnó de bhar smach na díoránach nó de bhar neamhard, neamhcúram nó aspa tuiscinaí. Tír gan teanga, tír gan anam, agus is fíor sin mar nuair atá a teanga nuachta ní féidir leis an tír nó aon tír a míanta, a luachana nó a spirid a chur in nual. Cuirú ar teanga orsa ar sinseir, teanga ina bhfuil spirid ar sinseir agus nádúr ar tíre le mothú I gcuile focail sa dara áit, gan meas nó úmos tugadí. Clucú chrí an muintir nuair a cuirú stop lo úsáid a bhaint as a teanga féin. Teanga a chuirn mothúcáin agus chrí in nual le cuile ocail. Ach scuilimis le céile inis leis an bhatí sin, ligamis don Gaeilge bláthú. Éistemis lo siúd ar fad nach bhfuil wethe ach aitheantas a bheith tugadómh mar Gaeilgeoirí ina tír féin agus in úmóstómh agus dúine. Gaeilgeoirí, Gael agus lucht fólamna na Gaeilge. Ní sa gúine a labhairt go híseal a bhés an Gaeilge san áras, ach sa céad áit mar theanga oibre agus baisí a labhairt ar fud na tíre, go misnúil, go fillete, go ceolmhór, faoi mar atá cliste agam agus mé ar fud na tíre. Agus dar nóí déanfar í a labhairt go húdarásach agus gan éon drogal nuair is gá.